Tongthok laimani, bo bisi twi je tini tongthok laikha sakare. Mo hwnkhe to chwng chini 26 Rajstrambari constituency under ni chini Pochim Chamasora Gaon Panchayat, ma Gaon Panchayat tei mo village committee. O village committee ni under o chini Pochim Chamasora, only chini Pochim Chamasora chwng oro o tini chini prathi jirimani twi chwng kaisa tongthok laimani panda khailai tongo. Sudu chini mo ang o je joy, o je tini joy ba tongthok laimani, abo chini Tiprasani joy hinwi ang khai kha khaio. Mo hinkhe chini Tiprasani joy, chini Tiprasani jirimani wngwi tongo mo. Chwng je oro tini oto borok khatwng khaja khai je chini Pochim Chamasorani bwrwi cherai YTF sikla bodol theke arombo khaiwi chwng tini oro joto phai majak phainai rok chwng jotono khatwng khaja khaiwi oro tini chwng chini prathi Animesh Debbarma jirimani twi chwng khailai tongo. Ebong chwng oro teibo chwng ma uansugo je mo sudu Animesh Debbarma jiri manya, chini Maharaj ni tei chini je sara Tripura o chwng 13 ta seat twi je jiri mamani abo chini bagwi chini Tiprasani joy hinwi chwng kha khaio. O, tei kaisa kok Greater Tipraland manani wng tongkha ma bwswk twi kubui abo kiya? Abo to chwng tabuk chwng social media rogo, bibhinno media rogo, onek media rogo onek kichu sai mano, kintu aboni sompurno daitto chini bubagra, chini Tipra Mothani chairman bubagrano sob kichu sai mano. Bo tini bo chwng khwnamani, chwng je miya o khwnai tongo je bo tini Amit Shah o nuhun tongo, Amit Shah o bo, bo bai kok salaina bagwi bono kobok tongo hinwi chwng khwnao. Hwnkhe asa khaio chwng chini Tiprasani Greater Tipraland maya phano chini Tiprasani je solution abo chwng manani hinwi chwng kha khailai tongo. Dadu ni sinimung khe? Ani sinimung hwnkhe ani Pochim Chamasora nino o under ni ani sinimung hwnkhe 26 Rajstrambari Block Committee ni Vice President Subol Singh Debbarma. Hambai.